ces zoo siab peb cov viv ncaus los yog muam nyab rov qab los ntsib nej, muam nyab los rov qab los ntsib nej dua na. Lub sij hawm no ces kuj yog sawm pas laj lawv tsis tau los li thiab yom, ces kuv tuaj pub pem ab maiv pem no thiab tuaj nrog Mus Cua thiab Maiv peb ua ncuav noj na. Es yuav coj nej cov niam yau txiv thiab ib tsoom saib los yog ib tsoom phooj ywg sawv daws no los nrog peb ua ncuav noj ua ke os. Kuj yog hnub no kuv noj ob tug ntxwg rov qab tuaj thiab no na. Ob no ces peb kuj yog cov muam thiab cov kwv los tag pub pem no ces kuj muaj cov phooj ywg los pem no thiab. Es ib yam hais nyob tsis muaj dab tsi ua noj ces yuav los ua ib qho ncuav noj tom ncauj thiab noj tos seb hnub no sawm thiab yij lais lawv puas los thiab no na. Es zoo siab coj nej cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws tag nrho txhua leej txhua tus ho los nrog peb ua ncuav noj ua ke os. Peb ces coob coob kawg li na. Ob tug phooj ywg no mus pov tuaj txog ces kuj yog nws tseem sab sab thiab ces Mus Cua tseem pais liaj rau nkawd haus thiab no na ces tus muam wb mam li los ua na. Es coj nej cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws ho los nrog peb ua ke os. Ua tos seb ib pliag saum no seb sawm thiab yij lais thiab kwv nplooj los los puas txog es tsam ib tsam ces cov yau ho yog rov qab txawm kawm ntawv thiab na. Es coj nej cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws ho los nrog peb ua ncuav noj ua ke. Peb ces nyob rau ntawm Maiv no ces kuj yog tsis muaj kev thiab tsis tag ntawd los ua tsis tsaus tsaus ntuj yom ces Maiv peb coj tuaj ua rau nraum zoov nraum no xwb na. Es coj nej cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg tag nrho txhua leej txhua tus ho los nrog peb ua. Peb rauv taws li no tuaj nraum zoov li no ua xwb na, ntshe yuav ntaiv thiab yuav sov heev li os. Nyob rau sab teb chaws ntawm no mas sov tshaj plaws li na. Tsis zoo li peb nyob rau xeev Khuam yom, nyob nram no ces hnav tsis tau khaub ncaws tuab tuab li, yeej xav hnav khaub ncaws nyias nyias thiab xav hnav khaub ncaws luv luv xwb yom, rau qhov tias sov heev tsis zoo li nyob rau sab pem xeev Khuam pem no. Kib ces peb kuj yog tsis muaj dab tsi thiab na, kib ces peb kib ib taub roj thiab taub hnab nab tas no thiab ib hnab peb no xwb yom, peb kib no xwb tsis yog kib hmoov txhuv na. Zoo yam kib kib ces kuj yog kib hmoov txhuv xwb, sis hnub no ces Maiv peb tsis yog kib hmoov txhuv. Kib cov no mas ib yam nws kib peb no mas nws me ntsis tawv yom, nws tsis tshua muaj ib yam hmoov txhuv na. Tab sis yuav coj nej cov niam cov txiv sawv daws nrog peb kib ua ke seb thaum kib dab los seb yuav qab npaum li cas na. Tam no ces yuav los muab cov neb tas los, yuav los muab cov peeb no do na, muab do rau tus kib ncuav rau peb noj na. Ob hnab tuaj ua tag nrho xyov puas txaus thiab. Cov no ces ib co lawv hu tias nab tas, ib co hu tias tiav thaj, yog cov suab thaj, suab thaj ces cov no. Tag nrho ob lus ces ua tag nrho. Rau tag nrho ib hnab ib lus na, cov no ces ib hnab ib lus yom. Cia hnub no noj pob cau wb xim mus seb ho qab cas wb ces wb tseem ntug kwv los ua, wb tsis tau qab ua thiab na, wb tseem xyaum thiab ces nej cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws ho los nrog wb ua, yog qhov twg tsis txawj no los comment qhia kom wb txawj thiab na, wb ces tsis tau txawj kiag li na. Yog nqa ob rab tuaj, nqa ib rab ko tuaj ntej lawm. Muab do kom yaj yaj tso mam tso rau yom. Do kiag kom yaj yaj ces mam li tso. Yog tsis txaus no ces mam txhab dej rau. Me tub ntxawg, txhob ua koj. Koj puas hnov lus na? Ntshe tsam ib ntsis lawv tseem yuav kab ib chim lawv mam los. Hnub no thib ib yom? Yog kawg. ces muab do do kom txhawm cov dej no tso mam li do cov peeb ko rau xwb. Kuv xav tias ntxuav tej huv xuas tes kiag ob yawg, koj mas tsis laib li os. Tes noj tes ua xwb, ntxuav kom huv ces ua laib kawg. Rau qhov tias cov peeb ko yus tsis xuas tes do ces nws tsis sib thawm laib li os. Nws ua qog ces sib thawm tsis laib li os, koj xuas diav. Wb mus ntxuav tes tuaj tso wb mam tuaj ua qhov ko yom. Liaj ntxuav lawm thiab tsis rov qab mus ntxuav ib lwm. Thaum yuav do tiag tiag rov qab mus ntxuav ib lwm thiab rov qab. Zaum no ces twb muab do laib no ces yuav muab cov peeb no coj los tiv rau cov dej, yuav muab coj los do kom sib thawm ces do kom tag nrho ob hnab ces kib xwb na. Ua ke yog tias wb ho ua qhov twg tsis yog no wb na, wb ces nyob ntawm maiv no ces ho tsis muaj cov mws peb loj looj na yom, ces tsis muaj tsab laj ces kawg aus tes, nej txhob xav cas na. Ces noj tes ua ces kawg aus tes li na. Twb tsis muaj tab laj ces pes yuav tsis laib li. Yog tsis aus tes ces nws ua qog ces tsis zoo kib thiab yom, ces kawg aus tes do kom txhob ua qog. Tej zaum ntshe neb cov dej ko yeej tsis txaus li nyaj. Do rau ib ntsis yog tsis txaus no los mam li nchuav mus nqa tuaj ntxiv. Cua koj tsis tho kom loj me ntsis. Pob kws. Peeb mas yog cov niag hnub ib peb yuav los ua nab vam ntawd as. Peb cov me yuav lawm na peeb. Tam sim no ces tus niam laus ho yuav los kib ncuav na, rau roj rau hauv no los kiag li no na. Li no na. Cov roj ces peb muab no tso kom kub kub tso los mam tso rau. Peb siab tso tawm tsis laib. Cov mos nyab nyob ces cov aib lawv peb laij tag ces peb ho los ua ncuav tos lawv seb lawv puas los. Nqa tsis los thaiv cua ua. Xav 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 tsis muaj, koj tsis muab taub tawm tsw tsw phem. Tam sim no ces ho yuav los kib ncuav na cov phooj ywg. Muab rau laib no na cov phooj ywg, zoo nkaus ib co niag nyuj, cov niag nyuj koom na yom, yus muab nchuav na. Roj puas tau kub, nej hliv roj ntev los? Tsis tau, tej zaum tsis tau. Koj mus zaum tom qhov pob pob. Tam sim no ces nyab twb yuav npaj kib na. Nyab, koj hais li koj ces koj sau kiag rau ntawd ntug thiab ces. Ces muab rau laib no na, ces yuav muab kib na. Peb tsis txawj kib ces kib laib cov tsis tshua zoo nkauj heev na. Ces nej leej twg ho paub kib laib zoo nkauj no los qhia qhia los rau wb thiab os. Wb ces tsis kheev ua li. Txawj kib ncuav tau, cia li ncuav zoo tiag tiag li xyov, tso ncuav tsis khwb lub ncuav li xyov yuav cas li os. Kuv ntshe kuv tseem mus kawm xyaum, yog kuv tsis txawj kib daim ncuav no mas. Yus xyaum yus li no tas zog. Cas niam hlob tseem nyiam peb kib, yog tias peb kib tsev zoo no ne. Nej kib cov no thiab, cov peeb no thiab. Tej uas nej kib peeb khaub niam. Cov koj peeb xav li peb kib ces tej thaum yog koj ua laib hauv hauv no mas nws zoo nkauj kawg thiab. Thauj taws. No na, peb ces kib laib cov niag zoo no, ua kauj ua kauj cuag no, tsis zoo nkauj li os. Lam no yus kib yus noj xwb, tsis yog kib mus muag, yus kib yus noj xwb ces lam na. Kib cov me thiaj siav tij hauv plawv. No mas koj kib kib ntsis swm lub no mas mam li laib zoo nkauj. Hauv tsev tsaug tsaug ntuj no. Mam tso li koj. Xav tawm hws lug nyob kib koj ib ntsis ces noj tsis tau li os. Niag tus ntxhiab koj ces noj tsis tau li os. Txog txij yus rov qab nqhis ces twb tag. Roj tsawg zog thiab yom. Cas nkaus noj roj loj luaj los yog peb taub roj yeej npaum koj xwb na. Ib nyuag qab yiag. Ntxeev cov koj xub tso ces daj zoo npo ces koj npo cov ntawd tawm ces txhob tso ntau roj tsawg tsawg koj ces tso kom tsawg me ntsis thiaj zoo nkauj. Tej lub tuaj kub tuaj kaug ko li os. Nyab ntshe peb tso cov niag peeb fau ntawd tsawg. Ntshe peb tso tshuav ho. Ntshe tsawg es nws tsis su heev nws thiaj zoo koj na, kuv hais na. No ces kuv kib sab ces Maiv ho los pauv kuv kib thiab no na. Tsis yog kib muag kib noj ces lam. Ntaiv dhau hluas nkauj los kib teg hluas nkauj. Cia hluas nkauj kib teg. Tsis kib ncuav no ces tsis tau nyob sib tham ces kib ncuav no nyob sib tham wb ces yog hnub no lawv los ces tag kis tsis pais tsev ces nag kis tej ntawd tau wb yuav mus tsev os, maj maj mus tsev kawg nkaus li ib sim sawm ho pas laij tsis txawj los li ces pub tos kom los tso mus txog ib hnub ntse nqa pem noj pub pem xeev thiab no ces thiaj li hnub no Phaj Maiv peb thiaj li kib ncuav noj sib ntsauv na. Ces ib pliag no ib puas pom sawv daws los wb ces tuaj tau ib as thiv ntau no ces maj mus tsev tshaj plaws li os, yus mas nyuaj siab tshaj plaws pem tsev li os. Mus txog ces ntshe me nyuam yaus twb muab tej xyoob tej ntoo nyob qab vaj tsis toog nqa tas, mas nyuaj siab tshaj li. Xob xav xwb, yog yus xav ces kuj yus nyuaj siab, tab sis yog tias yus xob xav yus muab xav lawm yam ces kuj tsis tshua nyuaj siab heev thiab na. Muab tham rau nej, nej xob xav cas thiab os. Ib yam nej yeej pom pom tias me nyuam yaus khib khib dub kawg no ces yus lam tuaj no siab tsis kaj kiag li. Tsis mas ua cas nkaus lub plab npua los muaj tag, zoo nkaus txoj hnyuv npua me los muaj. Ces no ces muab ua liam tas no ces wb cia li lam muab kib xwb, xyov yog npaj no yog ua li cas li os, kib ncuav li cas. Ib cov zoo nkauj li yom. Mas kuj kib lawm ib phaj qhov no na. Mas cas kuj mus ntaiv dhau txhob kib tag li os. Nws tsis muaj daj diav kom ib nyuag ntev zog, twb tsis kib sab sab na. Ces mas ib cov nyuam kib laib no, ces kib tau kiag ces tab tom yij thiab Sawm thiab cov kwv lawv los zov ces yuav muab rau lawv sawv daws noj na. Coj nej cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws ho los nrog yij thiab Sawm lawv sawv daws noj ua ke os. Tam sim no ces yuav los noj ncuav. Ho txav pem tom ntej tod yij Lais nkawd. Peb noj ncuav, hnub no ces peb kuj mus tsham tsham los taub ntxhov tas thiab, laib lub siab xav thiab no. Tais cuag muab qhov npwj kuv tus tub ntxawg haus. Peb kuj laib me ntsis thiab ces peb los txog tsev ces peb tsuas los ua noj ib tag, yuav mus cas los mam mus na. Ces coj nej cov niam cov txiv los nrog peb noj qhob noom no ntej tso. Noj qhob noom tiav ces peb mam li mus ua nas ua noog noj lawm. Tshuav cov nas cov noog no nyaj tsis tau pub noj mus yuav ua laj txwam noj na. Cov phooj cov ywg nrog peb noj ntsuav na. Kav liam koj txiv, tsis muaj poj niam los ua li cas los tau. Leej twg ua Allen na? Los yeej nej pem leej twg ho tshaj plaws ua tshais hmo nej noj. Tim ib yog tsis muaj tus noob xais ko ces nej tsis muaj tus nej teb mov noj yom. Li cas los yeej zoo kawg li os. Ib co mas pais laij los sab sab tsis muaj tus ua tshais ua hmo noj ces los txog mam los ua ces sab sab. Ho yuav muaj ib tug tib nyob ua ces tsis tshua sab. Tas. Noj nkawd, yog nej tsis noj los zaum nkawd noj. Tsis yog peb coob nws ib txaj muag los. Tuaj txog pem peb no mas txhob txaj muag li os, peb coj hais lus loj loj xwb os. Laij los txog ces twb muaj ob tug noob tuaj txog thiab. Cov noob ces coob tshaj plaws ob noob no. Cov nquag los saib kuv li ob noob no xwb mas ntshe kuv ua rau siab khwv tshaj qhov no ntxiv thiab. Tiam sis twb tsis los li, nyob nyob mas no tsis los tsis los tau los ces ho los heev tas zog li. Ob tug noob thiab tseem coj nej nrog peb mus txhom ntses noj thiab no na. Noj ntses rov qab pais laij dua thiab os Yij. Xav Yij thaum muag tag peb pais tsev ces Yij tsis muaj zog. Tsis tau noj li ko, cua tsis tau noj. Thaum los ces nco nej cov niam tsev dhau mus ces nco thaum los qab sab li ces tas siab thaum pais ces pheej yuav nrug lus nrug lus pais ces tsis xav mus. Ua no cov qhob noom no qab kawg koj niam. Cua hliv qhov dej tuaj aib los haus cua. Ua koj tias tsis yog, koj ntsia neeg yuam kev xwb. Ntshe tus nyob na yog Thais pog Hauv nkawd. Koj txiv puas qab os, puas tsim nyog qhov pais tau ob hnub ob hmo no los noj ib teg ncuav. Tau ob hnub ob hmo no los noj ib teg ncuav. Maiv, tshuav me Maiv wb twb yog tsau txhuv los nej los txog nej los tuav ncuav no. Tiam sis wb ho tsis tau tsau, Maiv wb tseem tham tham peb pais pub tom qha nrog peb pais de nplooj los tso mam los tsau txhuv na ha. Maiv puas tuav na? No tseem tuav los? Ntxhais nrog niam nyob, kuv xa niam Dob Tswb tuaj pais pub tod kuv cia li los no ib tav su na. Lawv peb thob plawv. Hub phau dej cov qaub kub nyuj nyob qhov twg na? Ces ib qho kuv nqa pem xeev khuam. Ces ib qho kuv nqa pem xeev khuam. Kam tsis kam kuv mam nyiag. Nej tsis de kom ntau.